Bonswar, i en plezir pour mwan prezant ou sa bilten nouvel pour sa Zedi le 25 Fevriye, dan bilten tanto. Dapre statistik, lakantite ka COVID-19 pe kontinyen desann e Minister Lasante i anonse ki son bann servis spesyalis pou retourn normal byento. SBC in dir ki bann konferans lapres an direk ki i fer lo son bann platform i dan lentere lademokrasi e drwa lekspresyon, menm si sa fasilite i vin avek en responsabilite. Lasanble in antre dan staz komite pour diskit bidze diferan minister e departman. E touzour dan Lasanble, dirizan lopozisyon i eksprim konsern lendepandans sa lenstitisyon apre ki Speaker Lasanble Nasyonal i donn son reaksyon lo sa konferans lapres ki parti United Seychelles ti fer yer dan son kapasite konman dirizan parti LDS. E zis pour fer ou rapel ki nou pa ankor ganny dernyen mizazour sorti kot Minister Lasante ziska prezan. Dek ki nou ganny sa lenformasyon, nou pou fer zot konnen. Avek bann ka lenfeksyon viris COVID-19 ki pe konmans stabilize, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i dir ki nouvo lord lasante piblik pou ganny pibliye byento. Ziska yer, ti annan 503 ka aktif COVID-19 dan pei, 451 Seselwa e 52 etranze. 39 bann ka aktif i lo Praslin e La Digue. De lot kote, i annan 199 pasyan dan bann sant izolasyon atraver pei, parmi kat i dan init swen entansif dan sant tretman kot lopital Lafanmir Perseverance. An sa ki konsern vaksen, anviron 50 000 dimoun in ganny omwen en premye doz vaksen Sinopharm ouswa Oxford AstraZeneca, tandis ki anviron 24 000 in fini pran zot doz konplet Sinopharm. Ziska prezan, in annan 11 ka lanmor ki relye avek COVID-19. Minister Lasante i dir ki i pa pe kasyet okenn ka lanmor ki relye avek sa viris. E la ki sitiasyon i en pe pli stab, Minister Lasante pe osi rekonmans son bann servis spesyalize dan bann sant lasante e osi kot trwa zonn kot lopital Sesel. Ferm tou bann klinik spesyalize santral e menm dan bann health centers. Sa pou anpes dimoun crowded ki i en medium pour spread, pour transmet viris. So la avek ki stabilize dan sans nou bann deployment of staff, nou'n konmans ouver bann klinik spesyalize dan bann sant lasante. Nou pe konmans ek sa avan. Apre, nou pou ouver klinik kot Yellow Roof santral. Pour le moman, Yellow Roof nou pe servi li pour vaksinen, pour vaksen. E nou, by semenn prosenn, nou pou konmans ouver pour bann dimoun ki bezwen vwar bann spesyalis. Prezan, me nou pa'n arete nou servis esansyel. Nou'n kontinyen. Nou'n kontinyen dan en fason ki pour tou bann dimoun ki annan en apwentman, zot file in ganny get ladan. E si zot bezwen preskripsyon, dokter, spesyalis i fer preskripsyon, e nou sistenm i anvoy preskripsyon kot sant lasante ki bor zot reste, zot ganny en call pour zot vin anmas zot preskripsyon e anmas zot medsin. Sa in marse, i annan bann defi, nou'n vwar ki sa nimero telefonn ki zot in donn nou pa'n marse, e nou'n rod en fason ki bor pour kontakte sa pasyan, i annan parfwa i pa'n arive. E nou demann nou leskiz. Sanmenm i dir enportan ki letan zot donn zot lenformasyon, donn lenformasyon ki kredib, ki nou kapab ariv kot zot. Pour bann tes disan, i annan dan zot file bann tes disan ki zot fer letan zot swiv bann spesyalis. Sa osi, letan dokter pe get dan zot file, menm si zot pa la, i annan dokter pe get dan zot file pour sa zour ki zot in ganny zot apwentman. E si zot bezwen en tes disan, sa form i ganny fer, i anvoy kot sa sant lasante, kot zot sant lasante ki pli pre, pour kapab kontakte zot. I annan serten spekilasyon ki i annan plis lanmor ki relye avek COVID. Eski sa bann spekilasyon i fonde, i vre? E si wi, petet akoz i pran letan pour anonse? Lo kote bann lanmor ki relye avek COVID. Wi, sa i en keksoz tre enportan pour nou, akoz parey nou konnen, COVID i en notifiable disease. So, public health, si ou ganny COVID, bezwen notify li kot public health. Me pour nou, si en dimoun in mor, pour nou kapab avan nou notifye, parey bann rezilta osi letan rezilta i pozitiv, i annan en process ki nou fer pour kapab konfirmen ki sa pasyan i pozitiv pour COVID. Fer sir ki pozitiv avan nou anonse. E menm parey pour bann lanmor. E parler akoz dan nou protokol, nou fer swab si en dimoun in mor, e nou pa konn lakoz, enn bann tes ki nou fer i pour COVID osi. Parler i arive, si tes i pozitiv pour COVID, nou bezwen fer sir ki nou investigate, menm assessment i ganny fer avan nou deklare si sa pasyan in mor avek COVID, oubyen related COVID, ouswa lanmor i relye avek COVID. Sanmenm ki parler i annan sa delay pour nou anonse. Me si ou pou demann mwan si nou annan plis dimoun ki'n mor COVID e nou'n anons mwens, sa i pa korek. E pour nou, nou fer sir ki sa ki nou anonse i korek. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in osi konfirmen ki Minister Lasante in entrodwir en sistenm SMS atraver telefonn mobil pour enform bann dimoun ki rezilta zot tes COVID-19 i negativ. Bann dimoun ki pozitiv pe ganny kontakte par Rapid Response Team oubyen Surveillance Team pour donn zot rezilta e bann konsey ki pou fer. Me sa difikilte ki nou ti pe gannyen pour donn bann rezilta negativ, se pour ganny access avek sa bann dimoun. Parler, letan ou call, sa telefonn i donn en lot dimoun ki reponn. So, desizyon in ganny pran, lefet ki annan de santenn rezilta ki parey toulezour, e laplipar i negativ, pour al kot sa bann dimoun enn deryer lot, oubyen pour fer zot access sa rezilta vitman, i pa fasil. So, en SMS in ganny design pour otomatikman, konman rezilta i sorti, i ganny copied, tou bann nimero i ganny copied, e en standard message i ganny anvoye kot sa bann dimoun ki negativ. Ki nou'n war selman, i annan dimoun ki'n, sa nimero telefonn ki zot donnen, in donn pour trwa diferan, oubyen kat diferan dimoun. Par egzanp, en fanmir, donn menm nimero. Oubyen zot donn nimero zot anplwayer. Prezan sa dimoun, mon pa'n fer tes mwan. So nou pe amann sa mesaz pour dir ki si ou pa'n fer tes, please kontakte, pran kontak ek nimero. Akoz i pe arive bann dimoun ki pe, pour dir, mon pa'n fer tes, ki mannyer mon ganny rezilta? So, i en premye pa ki nou'n fer pour nou kapab fer sir rezilta i kot dimoun pli vit, pour anvoy sa bann mass SMS. Be nou a bezwen nou pou adapte anmezir pour apros le 3 zour ki vini pour nou fer sir ki nou improve lo la. An term nou progranm vaksinasyon, ziska ozordi, sa ble i montre premye doz Sinopharm, e sa oranz, dezyenm doz Sinopharm. E parey zot a vwar, plis, preski 30 000 dimoun, anfet preski 29 000, in fini resevwar premye doz, e pe al lo 23 000, preski 24 000 i resevwar zot dezyenm doz. E nou panse pandan prosen semenn ki vini, nou pou kapab, bann dimoun ki'n qualify pour zot dezyenm doz Sinopharm, nou pou achieve. Be an total, an term total dimoun ki'n ganny vaksen, at least ganny premye doz, anfet, nou ariv preski 49 000 la, avek bann latest sif, akoz sa ti le 23, ozordi le 25, nou kapab dir nou preski 50 000 dimoun ki'n ganny premye, at least premye doz vaksen. I fodre fer remarke, pour ou ganny full proteksyon avek en vaksen, ou bezwen pran ou dezyenm doz, e fodre in pas at least 2 semenn apre dezyenm doz pour ou kapab ganny sa maximum benefit. Sa maximum benefit i vin dan lesans i anpes ou ganny enfekte premyerman, oubyen si ou ganny enfekte, ou pa ganny maladi ki sever. Dezyenmman, sa dezyenm doz i enportan pour fer sir ki iminite ki ou devlope i dir pli lontan. So, si ou mank ou dezyenm doz, ou proteksyon i riske pa dir osi lontan. Se pour sa i enportan ki dimoun ki pran zot premye doz, zot vin pran zot dezyenm doz. E SBC in dir ki bann konferans lapres an direk ki fer lo son bann platform i dan lentere lademokrasi e drwa lekspresyon. SBC osi azoute ki ofer sa fasilite avek okenn parti politik ki anvi servi. Menm sa, Sef Egzekitif SBC, Msye Bérard Dupre, i dir ki sa fasilite i enn avek responsabilite, e ler i an direk, sa responsabilite i tonm lo bann ki pe donn sa konferans lapres. Msye Dupre in dir sa swivan reaksyon ki'n annan lo size akse e kantite letan ki SBC in donn parti United Seychelles dan son konferans lapres an direk ki ti fer yer. Drwa lekspresyon i vin avek son responsabilite avek. E dan en live press conference, responsabilite i reste primordyal lo sa ki pe koze, ki pe fer sa bann deklarasyon. E si dan sa bann deklarasyon, e sa ki pe fer sa bann deklarasyon i annan en responsabilite moral e legal pour li koz sa ki vre, sa ki pa koz lofans, oubyen, ki mannyer nou dir sa, bann harm ki pa zistifyab. Si nou war pour dir sa fasilite ki ganny donnen pour fer press conference live pe abiz sa bann prensip etik e editoryal, nou annan en devwar pour nou fer bann aksyon e pran desizyon ki retrospektiv. E sa i enkli retir akse a sa platform live, ou retir akse lo sa platform konpletman. Parey nou ti pou fer avek si ti annan en progranm ki ti'n vini, in donn nou, ki nou krwar i pa ti apropriye pour pase. Me ki nou espere, nou espere ki an fezan sa, SBC pe dir, annou lev nivo discourse, political discourse dan pei, kot sa bann live press conferences i ganny fer dan en fason byen, ki ede pour donn diferan pwennvi lo diferan size nasyonal, ki ganny fer ki piblik i pli enformen avek sa bann diferan pwennvi e diferan size, e ki nou kapab, an fezan sa, nou tou, nou ede pour avans sa demokrasi ki nou ladan. E nou profite pour lans en lapel avek tou bann parti prenan pour sa fasilite ki ofer avek zot pour pran li dan sa fason, fer ki sa standar ki nou lepep e nou piblik i espere, i ganny mentenir. E LDS yer ti demann SBC pour petet regard en pe sa bann press conference ki US pe donnen. Petet lo sa laspe, ki SBC pe fer? Egzakteman sa ki nou'n dir la dan press conference. Nou'n enable sa press conference dan lentere lademokrasi e drwa lekspresyon. Nou ava koz, rediskit sa lapros ki nou'n pran pour nou ouver sa platform avek nou komite editoryal, e i pou ganny diskite dan board byento. E nou a revwar nou polisi lo la, me prensip ki nou'n fer an bonnn fwa i reste. E nou pa pe fer en desizyon lo la. E si nou, parey nou dir, si nou santi, both nou gouvernans, nou board avek nou editorial committee, i vwar baze lo bann lezot fe ki vini, ki pou dir sa pe ganny abize, nou ava fer aksyon ki nou'n eksplike pli boner. Me nou pa pou kapab presipit sa akoz sa i annan en presyon, nou bezwen fer keksoz byen, nou bezwen fer li avek balans e fer li pour li pa konpromiz sa orizinal, lide orizinal e lentansyon orizinal ki nou anvi fer pour donn piblik Seselwa, nou nasyon, en pli bon pwennvi, lapersi lo bann tou keksoz ki pe pase. E sa interview avek Sef Egzekitif SBC, Msye Bérard Dupre, pou pase dan progranm News Extra taler apre meteo. Lo son kote, dirizan United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, i dir ki i soke lafason ki State House e dirizan LDS, ki osi Speaker Lasanble Nasyonal, in reazir swivan konferans lapres ki son parti ti fer yer. E nou pou anmenn ou sa interview ver lafen bilten. Dan lezot nouvel ozordi swar, Sesel pe pouse pour ki bann pei, enkli Linyon Eropeen, ki manm Komisyon Ton Losean Endyen, i met presyon lo lezot pei ki pa pe fer zefor pour regle zot polisi lapes. Sa i sirtou konsernan lapes endistriyel kot sa bann pei pe servi bann gran lasenn ki apel drift net pour lapes ton ek lezot lespes rar san okenn kontrol. Minis pour Lapes, Jean-François François Ferrari i dir sa i pozisyon ki Sesel pou pran pandan prosen rankont ki Komisyon Ton Losean Endyen pou fer ant le 7 ziska le 12 Mars. Linyon Eropeen i annan en gran laflot bato ton dan Losean Endyen ki lapes ton dapre en kota ki bann manm Komisyon Losean Endyen in tonm dakor lo la. Sa se pour fer sir ki sa kalite lespes i reste touzour soutenab alavenir. Me plizyer pei dan nor Losean Endyen pe servi en metod lapes ki Nasyon Ini depi 1992 pe anpese i ganny fer, kot zot servi en gran lasenn flotan dan lanmer enternasyonal ki kouver 25 kilomet, kot zot atrap tou keksoz ki tonm dan zot lakoupe. 20% lakantite ton i ganny atrape dan sa fason san en kontrol. Lendistri lapes ki reprezante par Europêche i pe demann Linyon Eropeen e bann manm lorganizasyon Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC, pour aret inyor sa problenm e pran en pozisyon kont sa pratik ilegal dan zot prosen rankont. Zot pe plito propoze ki sa bann pei i servi en lot metod lapes ki pli soutenab. I believe that the international community should put a focus in this gear replacement program that they should promote in countries like Sri Lanka, in countries like India, Pakistan, and those that I mentioned, and Iran, in order to try to persuade those fishermen that they could get the same, they could live, get the lives ahead with a change of gear that will be less damaging to the ecosystem and will contribute to the food security of the countries. But the international community, led by the big countries that have the funds to promote this through the IOTC, for example, they could well promote a cooperation project in order to replace drifting gill nets in 5 years' time, and we can have a significant change in this situation. Pandan sa rankont ki pou fer ant le 7 a 17 Mars, bann manm IOTC pou osi viz zot latansyon lo fason ki stok ton i kapab refer, olye rekonpans bann pei ki ankor pe servi drift net avek en kota. Problenm ki nou Sesel nou annan, se ki nou pa kapab met presyon lo Iran. Iran pa pe korpere, nou, nou napa bato larme, nou napa komers ki nou fer avek Iran, nou napa negosyasyon pour nou fer avek li. Savedir nou dakor, nou ler en konpannyen parey Europêche i dir avek Linyon Eropeen, be zot, zot pli gro. Zot, zot fer komers avek Iran. Be met en presyon lo Iran pour li kapab arete servi sa bann gran lasenn ki'n ganny ban. Ou konpran? Fer en zefor pour, konmsi pour dir, be si ou pa arete, nou pa pou fer komers avek ou. Ou konpran? Be pour le moman, Linyon Eropeen, li, lo son nivo politik, i pa pe angaz li, konmsi i pa pe pran sa lager avek Iran. I pe les bann konpannyen lapes pran sa lager. Lorganizasyon bann prodikter ton konzele Lespanny, OPAGAC, i konvenki ki a sa staz, Linyon Eropeen, ki pli pwisan dan IOTC, ti kapab aplik sanksyon komers lo bann pei ki ankor pe servi drift net. Sa ti pou kapab annan en lefe pour fer zot aret sa pratik, me Linyon Eropeen i kapab vwar ki sa i pou annan en lenpak negativ lo lekonomi lezot pei dan larezyon, ki zot, zot pe swiv kota lapes pour kapab pli byen zer ton. The big brother is toothless sometimes, and the trade sanctions that they could establish in relation to fish, that could perfectly start. For example, there's a lot of imports from Sri Lanka coming to the UK, fresh fish coming from gill nets, and that should be stopped at once. And in fact, there are certain groups of retailers in Europe that have been boycotting yellowfin imports into the EU as a private action last year because there was a lack of management action. So that could work, but it will be unfair because that will cause a blockade into the market of yellowfin tuna caught in the Indian Ocean under the legislation. So legally, that could be boycotted at once, and that will not be of benefit for the major of the countries. It should be targeting only those countries that are not complying with IOTC, and then this retailer should say, "Okay, We don't buy fish from Iran, from Sri Lanka, from India, from the countries that are not compliant. And that could be more effective. But the EU as a political unity, I don't think they have the guts to actually do that at once. Sa rankont li menm ki pou en sesyon spesyal pou fer kot bann partisipan pou koz avek kanmarad atraver lyen internet. E i pa enn ki ekspekte anmenn gran rezilta. To be a virtual meeting is gonna make very difficult that meeting to have an effective result, I'm afraid, because there will be unilateral positions and there will not be much of a conversation. I hope that we will be able at least to approve certain criteria like eliminating the exceptions on the resolutions, trying to persuade the countries that are using drifting gill nets to present projects to replace those gears in a certain period of time, and to have an objective of rebuilding the yellowfin stock, and hopefully we can achieve some of those. An Zen, bann pei manm IOTC pou annan en lot sans fer en rankont pli formel, kot bann partisipan pou kapab rankontre fas a fas an personn pou diskit pli o profon sa problenm drift net e rod solisyon. Lasanble Nasyonal in antre dan staz komite pou etidye bann detay, poz kestyon e fer sizesyon lo bidze pou diferan minister ek departman. Depi bomaten, bann manm in pas an revi bidze pou biro Prezidan e bann departman ki tonm anba sa biro. Sa i enkli Departman Zafer Legal e Departman Ladefans. Bomaten, bidze ki'n ganny diskite ti bidze pou biro Prezidan e ladministrasyon State House an zeneral, sa i osi enkli biro Vis Prezidan. Parmi ti annan sa kestyon netwayaz entansiv dan biro Prezidan e Vis Prezidan ler nouvo ladministrasyon ti vin o pouvwar. A en serten moman, dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ti oule serten leksplikasyon akoz i ti dir in al laba e i pa'n vwar biro sal parey zot ti pe dir. Speaker ti enterveni pou kontrol deba. I ti dir ki kestyon Leader Lopozisyon ti pe al andeor size, andeor bidze an zeneral. Pou fini kont, Msye Pillay avek mazorite lezot manm US ti sorti dan lasal. Onorab Pillay, pour ki rezon sa teknisyen pa kapab reponn? Retourn lo nou size. Si VP i santi pou dir in donn repons ki annan lo sa size, nou satisfe avek sa. Ki mannyer nou kapab satisfe avek sa larepons, lefe ki nou'n vot larzan dan bidze pou fer netway State House? Mon krwar. Akoz nou pa le les sa madanm reponn? Mon krwar VP in reponn sa kestyon. Mersi. Nou a kontinyen. Apre diskisyon ti kontinyen lo sonm larzan ki biro Prezidan in demande dan bidze pou sa lannen, en sonm 65 milyon 220 mil roupi ki ti ganny aprouve. Bann manm Lasanble ti osi rod leklersisman lo bidze pou Departman Legal. Enn bann antite ki tonm anba sa departman i Biro Lanrezistreman, ki'n dir ki sa lannen i ekspekte fer plis an term reveni ki ranmase. Bidze pou sa antite sa lannen i 18 milyon konpare avek 13 milyon lannen pase. Alafen diskisyon, Lasanble ti aprouv 65 milyon 45 mil roupi pou Departman Legal. Apremidi, Lasanble ti kontinyen avek diskisyon e zot ti al lo bidze ladefans. Dan son lentrodiksyon, Vis Prezidan Ahmed Afif ti dir ki an realite, bidze ladefans in redwir en bon pe. Bidze pou Lafors Defans i en pti pe plis ki 694 milyon roupi. Sef Lafors Defans, Kolonel Michael Rosette, ti eksplike ki rezon ki annan en sif ki dan bidze ki pli o ki dernyen fwa, se ki Lafors Defans pe ganny li en nouvo bato, en don sorti kot gouvernman Endyen. Mon kapab konfirmen avek Lasanble ki i en bato nef. In fact, nou'n ganny en pe retar. Sa bato in ganny konstri par en konstrikter GRSE ki baze Calcutta. I apel Garden Reach Shipyard, Calcutta. Sa bato ti fini konstri depi lannen pase, me pour rezon ki nou tou nou konnen, dan Lenn ti'n fermen, nou pa ti kapab anvoy nou bann lekipaz dan Lenn pour pran sa bato, prepare, train pour li desann avek. Nou ti a kontan. Ti osi annan kestyon lo si vre gouvernman in met larzan dan bidze pour rod lekipman sofistike pour sirvey aktivite sivil. Sa ki mon konnen, e mon demann Chief of Staff, i dir mwan larepons i kler, non. Napa okenn lekipman ki nou'n anmennen, ki spesyalize, ki pou fer okenn kalite travay lo sivilyen isi Sesel. Lo kestyon bann zofisye lapolis Botswana ki ti vin isi lannen pase, Sef Lafors Defans in dir ki zot ti napa nanryen pou fer avek Lafors Defans. Bidze pour ladefans, 694 milyon 788 mil roupi in aprouve. E avan zot ti termin zot sesyon ozordi, Lasanble ti aprouv bidze pour Departman DICT, sa i Departman Lenformasyon ek Teknolozi Lenformasyon. Sa ti en bidze plis ki 63 milyon roupi. Lasanble pou repran ankor demen kot zot pou egzamin bidze lezot departman. Sa legzersis i ekspekte ale ziska boner an Avril. E o komansman rankont Lasanble bomaten, dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ti lev en pwen an relasyon avek en sitiasyon ki dir pe afekte privilez Lasanble Nasyonal e osi met an kestyon lendepandans sa lenstitisyon. Sa i konsern en kominike lapres ki LDS ti pibliye yer, ki ti pase dan nouvel o size konferans lapres ki parti United Seychelles ti donnen yer e ki Speaker Lasanble, Msye Roger Mancienne, dan son kapasite konman dirizan LDS, ti sinyen. Mon santi i annan de eleman enportan ki nou bezwen konsidere dan lefe ki se ou konman Speaker Lasanble Nasyonal ki'n ganny referred to konman sa dimoun ki'n ekri sa let. Me par lefe osi ki ou konman Speaker Lasanble Nasyonal, anba lalwa SBC, ou sa dimoun ki ganny konsilte pour lapwentman CEO e Deputy CEO SBC. Mon santi ki si ou konman Speaker ki pe ekri sa let, i calls into question the independence of nou lenstitisyon. E i fer ki Lasanble Nasyonal, pour mwan, dan mon lopinyon, then i vin zis en ekstansyon Legzekitiv. Mon le remind Lasanble ki lalwa SBC ki nou ti amande an 2017, an 2017, e ki ou menm ou ti form par en delegasyon ki ti zwenn avek Prezidan Larepiblik, ki ti diskit sa bann lamannman, ti fer ki nouvo apwentman en CEO avek Deputy CEO i ganny fer an konsiltasyon avek Speaker Lasanble Nasyonal. E lefe ki sa de apwentman i ganny fer avek ou konsiltasyon, e lefe ki se ou ki pe ekri sa let konman Leader LDS, mon krwar i raise a serious matter as to lendepandans ou lofis, e par lefe osi ki Lasanble Nasyonal i sipoze en lenstitisyon ki endepandan from sa ki lezot brans gouvernans i fer dan pei, e sa i call into question lendepandans e lenparsyalite nou lenstitisyon. Mon ti ava demann ou, Mr Speaker, ki dorenavan, e sa i en pledwari ki mon pou fer, baze lo levidans istorik ki mon annan kot Lonorab Wavel Ramkalawan konman Leader Lopozisyon in deza osi fer an relasyon avek Speaker Patrick Herminie, ki mon konnen Lonorab Georges i rapel tre byen ki sa letan Speaker Patrick Herminie ti en manm Komite Egzekitiv Parti Lepep, ki en desizyon ou bezwen, ki ou parti pran en desizyon ki konman Speaker i pa neseserman korek, nor enparsyal, nor montre lendepandans lenstitisyon si ou ki pe siny en press release, si ou ki pe siny en press communiqué, oubyen pe demann SBC pour fer tel aksyon, akoz pour mwan sa i call into question prezan lendepandans SBC ki par osi anba son lalwa, anba son seksyon 4, i dir klerman ki SBC i sipoze endepandan okenn lenterferans politik. Mon ti a kontan met sa lo latab, Mr Speaker, pour konsiderasyon. Mersi. Mersi, Onorab Pillay. Mon pran ou pwen an konsiderasyon. Minister Lasante i dir ki pour le moman i annan en mank disan dan pei, sa i sirtou sa de group, group A avek O, ki group pli komen parmi Seselwa. Minister Lasante pe alors lans lapel pour dimoun vin devan pour vin donn disan. Dimoun i selman kapab donn disan si zot in pran zot dezyenm doz vaksen e in pas 4 semenn depi ki zot in fer sa. Bokou fwa i arive kot en endividi i bezwen en transfizyon disan, alors i enportan konn ou group disan ki kapab ede sov en lavi. Dan sa letan ki lemonn i ladan, Sesel osi pa'n ganny eparnye. E Minister Lasante i vwar zot avek en mank disan, sirtou ki bann dimoun ki donn disan regilyerman i dan karantenn. Disan, pour le moman la, nou annan ki nou apel dir en shortage. Nou annan en shortage of espesyalman group A avek group O. Sa i nou de blood group ki pli komen parmi Seselwa. E pour le moman nou pe vwar i annan en gran demann pour sa de blood group. E la nou pe lans en lapel actually pour dimoun avek sa de blood group pour vin devan, pour vin donn disan. E la avek sa sitiasyon COVID, nou konnen pour dir sirman donasyon in abes en pe. Kwa ki zot pe vreman fer? Nou pe vwar i annan en bes dan dimoun ki pe vini, i annan diferan fakter, parey ou'n dir, i annan COVID, i annan dimoun ki pe ganny afekte, ki swa i pozitif, swa i dan karantenn, nou annan nou bann regular donors ki dan karantenn, nou annan dimoun ki fek ganny vaksen, e zot pa pe kapab war zot dan sitiasyon ki zot kapab vin donn disan. So, tousala pe afekte nou. Nou pe vwar pour dir i annan en bes dan lakantite dimoun ki vin kot blood transfusion pour donn disan. Nou pe seye, nou pe kontakte personally bann staff, pe kontakte, nou annan nou database bann blood donors. Nou pe aktivman, nou pe call zot, me selman ler ou call, en bon pe i dir ou koumsa mon fek pran vaksen. E ler ou fek pran vaksen, ou bezwen esper 4 semenn avan ou kapab vin donnen. Nou annan bann lorganizasyon travay la actually ki nou pe sey travay avek zot pour sey organize. Nou annan enn de ki pe respond. Me selman parey ou konnen, bon pe lorganizasyon la, zot bann staff i pe swa work from home, zot pa actually dan zot lorganizasyon pe travay. Se tousala i pe fer en lefe negatif lo nou. Disan i ede sov en lavi. E Minister Lasante pe demann piblik pour pran tou prekosyon, sirtou la dan sa letan ki pei ladan, kot bokou dimoun pe ganny enfekte avek COVID-19. Si ou negatif, ou'n pran vaksen, apre 4 semenn, ou an bonn sante, ou kapab vini vin donn disan. Me si mon'n deza teste pozitif? Apre dimoun ki'n deza teste pozitif, nou pe dir zot, apre zot 2 semenn, esper ankor en 2 semenn ankor, apre la zot kapab vini vin donn disan. E kekfwa mon azoute bann dimoun osi ki dan karantenn, nou pe demann zot pour pa vini, si zot annan en kontak. So, esper zot 2 semenn fini, apre zot a kapab vin donn disan. Madanm Michel i dir ki i annan serten pratik ki kapab ganny adopte, me pa enn ki popiler parmi Seselwa. Pour dir ankor dan 2, 3, 4 semenn, mon pe al fer en loperasyon ki dokter in dir mwan mon bezwen disan pour remet, pour mon mete. Eski mwan menm mwan mon kapab vin donn mon disan pli boner pour mon kapab servi mon prop disan dan plas servi en lot disan? Definitivman, sa i en very good pratik ki nou actually nou ankouraze, me i pa en pratik ki nou war parmi Sesel, bann Seselwa. Kekfwa dimoun pa okouran ki zot kapab fer sa, menm anler kekfwa zot dokter menm i pa advise zot. Me selman si ou pe vin fer en loperasyon e ou an bonn sante, ou kapab vin donn ou disan, kekfwa en mwan davans, 3 semenn, 2 semenn davans, ou kapab vini vin donn ou prop disan. E ler ou vin donnen, nou rezerv li pour ou, i pa en problenm. Pour donn disan, i annan tout en seri kriter. Prezidan Ramkalawan in anons lapwentman Manmzel Angela Servina konman nouvo sef egzekitif Lotorite Town and Country Planning. Manmzel Servina i annan en degre dan zeografi e i annan 11 an servis dan sa lotorite. I ti konmans son karyer kot Lotorite Planning an Fevriye 2010 e i annan 2 an apre i ti ganny promosyon dan pos zofisye senior planning. Lannen pase i ti vin zofisye prensipal dan planning, apre line supervisor dan unit devlopman e policy planning, ziska ki in ganny apwente konman sef egzekitif. Sa lapwentman in pran lefe depi le 1er sa mwan. Sant Lopital Liniversite La Réunion in siny en lakor avek Minister Lasante ek Liniversite Sesel pour en lagreman korperasyon enternasyonal. Sa lagreman se pour ankouraz lesanz ant bann ansenyan, serser, etidyan, travayer administratif e teknik dan domenn lasante. Sa lagreman i dan kad relasyon ant Sesel ek La Réunion dan Departman Lasante. Sa lakor i osi reflekte devouman ant le de pei pour ranforsi sa kolaborasyon ki egziste dan domenn devlopman e resers dan domenn lasante. I osi fer posib pour lezot korperasyon. Dirizan United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, i dir ki i soke lafason ki State House e dirizan LDS, ki osi Speaker Lasanble Nasyonal, in reazir swivan konferans lapres ki son parti ti donnen yer. Dokter Herminie i dir ki napa okenn mansonz dan komanter ki US ti fer. Dirizan parti US i dir son parti in demann Speaker Lasanble pour demisyonnen akoz in perdi son kredibilite konman Speaker apre sa kominike ki'n fer sorti yer lo non parti LDS. United Seychelles, i mentenir son pozisyon vizavi tou sa bann keksoz ki'n ganny dir. E apre, nou le eksprim nou dezapwentman, gran dezapwentman, lo let ki'n ganny ekrir par Speaker Lasanble Nasyonal, konman dirizan LDS, let ki'n adrese kot CEO SBC, ki pour nou i en lorganizasyon endepandan ki ganny peye par taxpayers. E taxpayers i pa zis en group dimoun, i tou Seselwa ki osi enkli sa 28 000 siporter United Seychelles. Vi ki nou annan nou en gouvernman ki pa tro bokou letan pase ti dan lopozisyon, so nou ti ekspekte zot pou annan plis tolerans pour sa ki nou ti pe fer e dir. Ou war? Me lafason ki zot in reazir, in osi en pe sirprann nou. I annan sa dimoun ki nou pe koz lo la kot Minister Ledikasyon. In ganny demande pour li vin devan, me i pa'n vini, me i paret mwan i pe pas atraver zot. Ki ou komanter? Dernyen konversasyon mon'n annan ek li bomaten, nou'n koze, mon'n reasir li, akoz pa tou dimoun ki annan karakter tre, tre for. E nou'n reasir li ki nou pou donn li tou nou sipor. Li menm li pa'n le vin devan, in dir mwan rezon akoz i pa'n le vin devan. Ler nou fini fer nou press conference, right? Ler zot in tande ki mannyer nou'n reazir, la ki zot kriy sa msye pour dir avek li ki son kontra i oke. Son direkter zeneral in call li pour dir li tou keksoz i oke, ou kontra in pare. Selman ki nou kapab reasir zot, se ki ziska ozordi midi, i pa ti ankor ganny kontra dan son lanmen. E dan lofis Vis-Prezidan, nou tre kontan pour aprann ki personn pa pe ganny pouse. Akoz nou, nou pou swiv sa de pros. Ou ti dir yer ki Crown Prince ti refize pour rankontre li, e i pa'n rankontre li, koriz mwan si mon mal. E petet sa ki lepep Seselwa pe demande, ki relasyon ki United Seychelles i annan avek laba kot bann Arab, kot zot ganny tou sa lenformasyon? Dir nou ki bor sa lenformasyon i sorti. Bon, sertennman, pli gro fot ki ou kapab fer, e ou en zournalis, ou konn sa tre byen, se pour uncover ou source. Dir kote ou source i ete. Ou riske met li dan problenm. Sa ki nou, nou kapab dir ek zot, ki le 18 Fevriye, letan Msye Ramkalawan in dir nou pe al sa vizit ofisyel Abu Dhabi, Dubai, apre Abu Dhabi, i pa'n vwar Crown Prince. Sa msye ti annan lezot komitman, baze lo lenformasyon ki nou'n gannyen from UAE. E ankor serten reaksyon deor, ki relasyon parti US avek bann Arab? Nou konnen pour dir parti US in dan gouvernman pour en kantite lannen. E ki zot relasyon la, eski zot kont ki gouvernman Sesel aktyel pe al rod led? Non, nou pa kont sa ditou. Parey ou konnen, sirtou nou former Prezidan, Prezidan Michel, ti devlop en polisi tre etrwat ek UAE sirtou, e UAE in ed Sesel dan plizyer lenstans, e UAE pou kontinyen, mon mazinen, ed Sesel, nou napa problenm avek sa. Nou konnen ki bann dimoun ki dan gouvernman ozordi, konmans avek Msye Ramkalawan, se zot ki'n boykot Arab dan lepase. Ozordi, zot lapros i konpletman diferan. Kwa ki'n sanze, mwan, mon pa konnen. Me selman i kler ki zot annan en travay etrwat avek Arab, nou napa problenm. Me selman, nou pe ensiste ki nenport ki relasyon ki nou annan avek UAE, or okenn pei, lezot pei for that matter, parey Lenn, fodre pa ki nou souvrennte i ganny konpromi. Eski si US ti dan gouvernman ozordi, zot ti pou reakte diferan si en lot parti politik ti pou fer press conference ou bann press release? Eski zot ti pou reakte diferan? Non, non, definitivman non. Konbyen press conference Msye Ramkalawan in fer? Konbyen press release Msye Mancienne in fer pandan sa dernyen 4 an? OK? So, nou, nou annan en tolerans vizavi sa bann keksoz. E se sa lademokrasi. Msye Ramkalawan, zot fouy dan son tant airport, i fer en press release. En press release, en press conference. Ou konpran mwan? Nou, nou pe fer nou press conference lo bann issues ki afekte sa pei. Nou pe pas dan en peryod sanzman. E i annan kantite sanzman ki pe arive, ki pe afekte travayer Seselwa. Par egzanp, lo bidze defans. Mwan zanmen mon'n dir en mo lo bidze defans. I dir mwan mon'n kritik sa. Lo kestyon metadone. Mon pa'n dir ki APDAR in al rod metadone Moris. Mon dir ki IDC ti al rod metadone Moris, apre ki metadone pa ti ariv isi a ler sorti Lenn. I lo rikord, ou kapab tcheke. Mwan, mon krwar sa press release sorti kot Laprezidans, se senpleman pour esey detri nou kredibilite dan lizye piblik. E les zot krwar ki nou, nou bann dimoun ki pas letan koz lalang. Ou war, sa son lobzektif. Msye Mancienne in demande ki annan, ki SBC fer investigation. Go ahead. Nou, nou pou akey en lenvestigasyon par SBC. Nou ava met devan tou nou bann levidans e zot ava vwar pour zot menm ki napa en moman ki nou, nou ti pe koz lalang avek pep Seselwa. Sa press statement par Msye Mancienne, konman party leader, i tre, tre inapropriye pour li fer keksoz koumsa. OK? E Msye Mancienne, li in fer pli kler ki bezwen aret coverage. Plizoumwen, aret coverage. E li in sit bann lalang, swadizan, ki nou, nou'n fer. Li pa'n zanmen investigate sa bann keksoz pour gete si lalang ouswa non. Right? Sa ki State House in dir, i repete. E sa i en sitiasyon trakasan. Ler li in ekri sa let, sa press release, ki senpleman in fer, in konpromi enparsyalite son lofis. Ou pa kapab eksplike koman ou pe dir pa kouver en group dimoun. Msye Ramkalawan, konman lider lopozisyon, ler mwan mon ti Speaker, i ti demande ki mon resign. Pa konman lider US, mon pa ti lider, konman NEC member pour US. E mon ti fer li. So, nou osi nou krwar ki apre sa let e lensidan ki'n arive bomaten, Msye Mancienne fodre i demisyonnen konman Speaker Lasanble Nasyonal. I nepli annan kredibilite, i nepli dan en pozisyon pour li fer sa travay. E ki arive si i pa resign, eski US pou boycott Lasanble Nasyonal? Bon, bomaten, sa in ganny mete devan li. E li, i dir, OK, note. Mon mazinen ki i pe reserve son ruling. E nou ekspekte li donn en ruling lo la. OK, nou ekspekte li donn en ruling lo la, swa demen, swa semenn prosenn. E ler i donn son ruling, la prezan nou ava deside ki next step, konman en parti e konman en caucus dan Lasanble Nasyonal, nou pou fer. Dokter, si ou permet mwan, eski pandan tou sa parkour ki US, ou'n dan US, ou'n dan gouvernman, ou'n Secretary of State, e eski pa'n ariv okenn fwa dan ou parkour, swa dan parkour US, kot zot in sey anpes dimoun koze, parey ou dir pe ganny arive la? Mwan, mon pa dan en pozisyon pour reponn sa, akoz, pour mwan dir ou fransman, zanmen mon'n dan leadership, decision making, ni gouvernman, ni parti US. Mon'n plis en politisyen ki'n travay dan periphery, parey nou dir sa, dan distrik. Alors, si i annan bann desizyon ki'n ganny pran pour anpes dimoun koze, i pa bann desizyon ki'n ganny pran dan mon prezans. E zanmen mon'n dan sa nivo konpetans, ni dan gouvernman, ni dan parti pour pran en desizyon pour anpes dimoun koze. Sa bout kot ou ti'n ganny dir pour dir Secretary of State pou ganny aboli. So, ou'n resign e ou pa'n ganny okenn sans negosyasyon. Non. Eski ou pe dir si sa pos ti ankor la, ou ti pou pare pour kontinyen travay pour donn ou leksperyans, pa pour get politik, me pour pei? Eski ou ti pou'n reste? Sa en tre bon kestyon, e mon pou onnet ek ou. Non, mon pa ti pou reste. Pour onnet ek ou, mon pa ti pou reste. Mon ti'n fini pran en desizyon pour sorti akoz enn, mon politisyen, e mwan mon toultan krwar ki si ou pa kapab enplimant polisi the government of the day, then ou ale. Ou pa kapab vin undermine polisi en gouvernman. E se avek sa osi ki nou termin bilten, nou repas lo bann gran tit avan kite. Dapre statistik, lakantite ka COVID-19 pe kontinyen desann e Minister Lasante i anonse ki son bann servis spesyalis pou retourn normal byento. SBC in dir ki bann konferans lapres an direk ki i fer lo son bann platform i dan lentere lademokrasi e drwa lekspresyon, menm si sa fasilite i vin avek en responsabilite. Lasanble in antre dan staz komite pour diskit bidze diferan minister e departman. E touzour dan Lasanble, dirizan lopozisyon i eksprim konsern lendepandans sa lenstitisyon apre ki Speaker Lasanble Nasyonal i donn son reaksyon lo sa konferans lapres ki parti United Seychelles ti fer yer dan son kapasite konman dirizan parti LDS. Vwala, avan nou kite, zis pour enform ou ki nou pa'n ganny okenn dernyen lenformasyon konsernan sitiasyon COVID-19 ziska prezan. Si nou gannyen, nou pou fer zot konnen atraver lezot fason lo SBC. Vwala, se avek sa osi ki nou bilten i terminen. Ti en plezir. Mersi pour ki'n swiv e bonswar.